Hello, welcome back to Double Structure Practice for Beginners. Today's topic is coordinate connectors. Jadi, hari ini kita akan belajar salah satu materi dalam double structure yaitu coordinate connectors. What is coordinate connectors? When we have two clauses in English sentence, we must connect the two clauses correctly. Words that use to link two or more parts of a sentence that are grammatically equal are called coordinate connectors. Jadi, ketika kita menemukan dua klausa dalam kalimat bahasa Inggris, kita harus menghubungkannya dengan satu word atau konjungsi atau kata penghubung yang disebut coordinate connectors. They help combine words, phrases, or clauses to make writing or speech more fluid and coherent. And the next material is the most common coordinate connectors that used in English. The most common coordinate connectors is use an acronym called FAN voice. Ada F stands for A stands for N, and etc. So today we will explain one by one. Yang pertama ada F atau for, used to show cause or reason. Jadi for itu untuk menunjukkan alasan. Kemudian ada and used to add information or show similarity. Jadi untuk menambahkan informasi. Nor used to present an alternative in a negative sentence. Kemudian ada but, used to show contrast or exception. But itu untuk menunjukkan kalimat yang saling berlawanan. Kemudian or used to offer an alternative or choice. Jadi or dan nor itu hampir sama, mereka sama-sama menunjukkan pilihan. Perbedaannya di nor itu pilihan in a negative sentence dalam kalimat negatif. Kemudian selanjutnya y atau y stands for yet, used to show contrast, similar to but often suggesting an unexpected result. Jadi antara but dan yet sama-sama menunjukkan dua klausa yang berlawanan. Namun yet biasanya ditambahkan sebuah unexpected result. Kemudian ada terakhir S stands for so, used to indicate a result or consequence. Jadi so itu kayak sebab akibat, hubungan sebab akibat. So let's learn the word by example. Di sini ada banyak contoh soal. Nanti teman-teman bisa mempause untuk mengerjakan lebih dahulu. Oke, kita lanjut untuk jawabannya. Many students prefer studying in library, for it offers a quiet and focused environment. For, why is for? Kenapa kita milih for? Karena explain why students prefer the library, because it offers a quiet and focused environment. Begitu. Selanjutnya, contoh kedua. Teman-teman boleh mempause untuk mengerjakan lebih dahulu. Selanjutnya, untuk jawabannya adalah and. The museum has an extensive collection of ancient artifacts, and it also hosts modern art exhibition. Why is and? Karena dari kedua klausa ini adalah klausa yang saling berhubungan. Nah, and digunakan untuk adds the second feature of the museum. It also hosts modern art exhibition. It also. So, yang paling tepat adalah and. Selanjutnya, soal ketiga. Teman-teman boleh mempause untuk mengerjakan terlebih dahulu. Jawabannya adalah no. She has no interest in attending the seminar. Nor does she want to participate in the group discussion. Kenapa bukan or? Karena di sini ada negative sentence yaitu no interest. Links to negatives yaitu no interest in attending the seminar, juga she has no interest in participating in the discussion. The next example, you can pause it if you want untuk mengerjakan. Jawabannya adalah but. The students want to submit their assignment early,
but the professor asked them to wait until the due date. Mengapa? But, karena antara klausa the students, mereka ingin mengumpulkan tugasnya, tetapi profesor meminta mereka untuk mengumpulkannya setelah deadline. The answer is or. You can take the bus to the city center, or you can walk if you prefer. Kenapa kita milih or? Karena offers two alternative. Jadi, kamu bisa naik bus atau kamu bisa jalan. Nah, kenapa bukan yang nor? Nor karena ini bukan kalimat negatif. Selanjutnya, teman-teman boleh mempause untuk mengerjakan soal ini. Jawabannya, yet. He had all the necessary qualification. He struggled to secure a job in his field. Yet. Why is yet? Karena, kenapa bukan but? Karena yet ini di dua klausa ini show unexpected contrast. Jadi, dia punya kualifikasi, tapi kualifikasi pekerjaannya, tetapi dia tetap masih harus struggling to find a job. That's the reason. The next example, a power failure occurred. The lamps went out. What is the answer? The answer is so. A power failure occurred, so the lamps went out. Ini mengindikasikan sebuah sebab akibat. Karena the power failure occurred, jadi the lamps went out. That's the example. So, there is a bonus for you. Marmots spend their time foraging among meadow plants and flowers, or on rocky cliffs. It's quite different from the example, but you can learn because this bonus is like the TOEFL style question. The answer is B. Sunning. Kenapa kita memilih sunning? Karena di kalimat ini menjelaskan dua aktivitas dari marmots, foraging among meadow plants and flowers. Jadi or-nya kita harus memilih kata yang setara dengan foraging. Foraging is verb plus ing, and the right answer is B, sunning plus ing. Sebelum mengakhiri video ini, terdapat beberapa praktis yang dapat teman-teman kerjakan dan ada kunci jawabannya di akhir. Selamat mengerjakan!